Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Къарачай шахар бла районда коронавирус ауруу кёбден кёб джайылыб барады. Андан адамланы къоруулар ючюн не зат этиледи? Эресейни Конституциясыны кюнюн Республика музейни сурат галереясында белгиледиле. Эресейни халкъ артисти, орус драма театрны тамадасы Биджиланы Акъупну джашыны Хасанны юбилейи болду. Бушуу хапар. Къарачай-Черкесия Республиканы муфтийини заместители, республиканы дин управлениясыны баш къадысы, Дружба элни имамы Качиланы Азретни джашы Ибрагим хаджи 59 джылында джашаудан кетди. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийини заместители, республиканы дин аралыгъыны баш къадысы, Дружба элни имамы Качиланы Ибрагим хаджини хатерсиз ауруу коронавирус бизни арабыздан айырды. Ибрагим хаджи тамам джюреги бла Аллахха ийнаннган, кесин толусу бла диннге берген адам эди. Джашауунда эм баш борчха джарлылагъа, онгсузлагъа болушханны санай эди. Каччи улу этген сууаблыкъ ишлени учу-къыйыры да джокъду. Аны къартдан башлаб джашха дери сюйюб, не айтады деб, аузуна къараб тура элле. Джашауда адам сёзю бла, иши бла да юлгю болургъа керекди. Ибрахим хаджи уа джамагъатха юлгюдю айтырча бир адам эди. Каччи улу динни джолуна бек джашлай тургъанды. 1994-чю джыл Грозный шахарда медресени тауусханды. Андан сора билимин Къарачай-Черкес Республикада Абу Халифа атлы дин институтда ёсдюргенди. Имамлыкъ ишин 17 джыл болгъан джаш болуб, Къобан районну Привольный элинде башлагъанды. 1986-чы джыл Дружба элге кёчюб, анда имам болуб бюгюннге дери ишлегенди. Багъалы муслиман джамагъат, бюгюн бек сюйген дин къарнашыбыз Каччиланы Ибрахим хаджини ашырдыкъ, Аллах да джол берсин. Барыб тохтагъан джерин джандет этсин. Элибизде, джамагъатыбызда, ма бу республикада дин джанындан тамада эди. Барыбызгъа да оноу эте эди. Уруша эди, къылыкъ этсек, къайдам, джаратмагъан затын ычхындырлыкъ тюй эди. Я Аллаху Тагъала, аныча джашларыбыз энди болурму, къалырмы, кёбдюле, болгъан да этерле Къарачайдан. Къуру Къарачайдан тюй, муслиман адам болуб. Мен андан, сёз ючюн, джюрегим бек аман къыйналды. Я Аллаху Тагъала, сен барыб тохтагъан джерин джандет эт. Ма бу республикабызда, сёз ючюн, дин джанындан барыбызгъа да оноу этиб тура эди. Ма былайгъа джыя эди, экзамен ала эди барыбыздан да. Экзамен берген эте эдик, ма былайгъа межгитге чакъыра имамланы. Аллах джандетли этсин. Аллах рахмат этсин. Барыбызгъа да бек ауур зат болгъанды. Барыбызгъа да бек ауур тийгенди. Мени дядям болады да, кишиге джууукъ джетмеген адамлагъа да бек ауур тийгенди. Кесигизни сакълагъыз къыйын заманда. Ибрагим хаджини ахыр джолгъа ашырыргъа Дружба элни межгитине республиканы онглу адамлары келген эдиле. Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну членлери, депутатла, джамагъат, дин къуллукъчула эмда аны таныгъан, билгенле. Заманны къыйын болгъанына да къарамай, келген миллетни учу-къыйыры джокъ эди. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Ма бу Ибрахим хаджини юсюнден айтыб тебресек, бир да кёб заман керек боллукъду. 80-чи джыллада дин идараны къурагъан сагъатыбызда эм биринчи ответственный секретарь болуб алайда сюелген Ибрахим хаджи эди. Бостанов Исмаил да, мен да, вот ючюбюз да сюелиб, ма бу дин идараны къурагъан этген эдик. Ма бюгюннге дери тартыбларда аны барысын да. Бюгюн бу дунияда ахыр кюню болуб, керти дуниягъа кетди. Аллах ол дуниясын джарыкъ этсин, джандет этсин. Бизни къолубуздан келген джангыз олду, дуа, тилекди. Аны этиб турургъа керекбиз. Бюгюн бизге джарсыу кюнлени бири, Къаджиланы Ибрахим къадийибиз, керти да Аллах Субханаху уа Тагъаланы аллына кетди. Бу дуниясын ауушдуруб, керти дуниягъа кетгенди. Аллахны кесинден тилекчибиз. Керти да миллетибизни ичинде танымагъан аз адам болур Ибрахимни. Миллетибизге да, динибизге да уллу хайыры джукъгъан адам эди. Аны, иншаАллах, барыбыз да билебиз. Аллах Субханаху уа Тагъала кеси рахматына алсын. Аллах Субханаху Тааля керти да кимлени кеси рахматы бла къарап, мийик даражагъа кимлени чыгъаргъан эсе, аладан этсин. Биз да Аллахдан тилекчибиз. Энди керти да ахыратха кетмезлик ичибизде киши да жокъду. Алай а ызындан иги айтдырып кетген аз болады. Ызындан алгъышла, керти жюрекден алгъыш этдирирча миллетге, жюреклеринде игилик, ол затны къоюп кетген аз адам болады да. Ибрахим керти да аллайладан эди деп биз умутчубуз. Аллах керти да рахматы бла къарасын. Юлгюлю жашау жолун ётген Ибрагим хаджиге кёп адам ыразылыкъларын билдирип сёлешди. Анга Аллахдан жандет тиледи. Дин ахлулу сыйлы къарнашыбызны жатхан жери жумушакъ эмда кенг болсун. Аны ашхы ишлери керти дунияда шапагъатлыкъ этсинле. Бу кюнледе жашауун радио бла байламлы этген Эресейни журналистлерини союзуну члени, КЧР-ни махтаулу журналисти, 35 жылгъа жууукъну радиогъа ишлеген Салпагъарланы Хусейнни жашы Магомет да арабыздан кетди. Ол творчество жолун тюз корреспондент болуп башлап, орус тилде баш редакторлагъа дери жетген эди. Магомет фахмулу журналист болгъаны бла бирге, халкъын сюйген, жамагъатны жарсыуларын ачыкълагъан адамланы бири эди. Къарачайны кёрген къыйынлыкъларыны юсюнден ол кесини белгили «Ананы анты» деген чыгъармалыкъ ишине кино этилгенди. Салпагъар улу кёп медалла бла махтау къагъытланы иесиди. Ол энтта да бир кере шагъатлыкъ этеди аны ишине толу берилген адам болгъанына. Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Тамбла республиканы булутла басарыкъдыла, бир-бир жерледе къар жауарыкъды, сууукъду. Орта тергеу бла кюндюз 1-ден 5 градусха дери сууукъ жетерикди. Кечеси да 5-ден 10-гъа дери тюшерикди. Тау районлада кюнню булут басып, ингиринде къар жауарыкъды. Кюндюз 5-ден 10 градусха дери сууукъ боллукъду. Кечеси андан да сууукъду, 10-15 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкесск шахарда къалгъан жерледен жылыды, алай а къар жауарыкъды. Кюндюз 2 градус сууукълукъ сакъланныкъды. Кечесинде уа 5-ден 7-ге дери тюшерикди. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. 21-чи ёмюрню эминасы коронавирус ауруу бизни миллетибизни къаты бла ётюп кетмегенди. Ол кёпден-кёп жайылып барады. Биз ауруу Къарачай шахар бла районда къалай болумда баргъаныны юсюнден барып, андан сюжет алып келгенбиз. Саулай республикадача Къарачай шахарда да, районда да ауругъанла кёпдюле. Артыкъсыз да жыллары уллайгъан адамлагъа бегирек къатылады бу хатерсиз ауруу. Правокубан посёлокда орналгъан ковид госпитальда 50-ге жууукъ къыйын ауругъан жатады. Керек болса, андан да кёп адам жатар мадарла къуралгъандыла. Къарачай шахар район больницаны женгил болушлукъ бёлюмю хар кюн сайын къаты ауругъанланы юйлерине барып, болушлукъ этеди. Не этерге кереклисини юсюнден айтадыла, хаман телефон бла болумларын соруп, тинтип, керек болса, госпитальгъа элтедиле. Больницада ишлеген дохтурларыбыз да, средний медперсонал да бек уллу къыйынлары барды. Ма бу ауругъанны юсюнде ма бюгюннге деричи жетип барабыз. Аллахха шукурла, уже декабрь ай, мартдан беричи бек къыйын, жаныбызны да аямагъанлай, врачла хар кюн сайын жыйылып, планёркала этип, главный врач Мучаев Казбек Юрьевич, хар биринчи кере, биринчи бёлюмде ауругъан заманларында эки кере кюнюне планёркала этейик. Олтуруп, не зат ючюн, КТ-гъа проходить этгенлени, къайдам, кече температуралары бла, къайдам, къалай ауругъанлары болгъанланы къагъытлагъа жазып, бизге скорый келтирсе, хар бир адамны башын, хар бир адам ким барып обслуживать этерге керекди, къалай болургъа керекди, къалай келтирирге керекди, температурасы бармы, жокъмуду, бир да къаршчы болуп, биринчи неме, биринчи ауруп тебиреген заманларында бир да уллу, кесибиз аурууну да уллу да неме этмегенлей, къоркъуу да уллу эди ол заманда, этип тургъандыла. Алты врачебный амбулаторий и 13 да фельдшерско-акушерский пунктубуз бар. Ма алада ишлеген бютеу медикле, къаршчы болуп ишлеп тургъанла. Бир адам да солумагъанды. Бир адам да, не кече, не кюн, не суббота, не воскресенье демейин. Медикле кесигизге сакъ болугъуз, маскала, резин къолкъапла кийигиз дейдиле. Биз алай этмегенибиз ючюн ауруу бекден-бек джайылып барады. Бизнича саны аз болгъан халкъгъа ол уллу джарсыу салыргъа боллукъду. Кеч болгъунчу кесибизни мазхабха салыргъа керекбиз. Кесибизни да, бир-бирибизни да аяйыкъ. Ёсюп келген джаш тёлюбюзге юлгю кёргюзейик. Барыбыз да Аллах бла сакъланайыкъ. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай район. Эресей Федерацияны Конституциясыны кюнюн Республика музейни сурат галереясында белгиледиле. Кёрмючге республиканы башчысы, джамагъат-политика къуллукъчула да келген эдиле. Россияны Конституциясыны кюнюнде сурат галереяда Къарачай-Черкес Республикаланы къраллыгъына 100 джыл болгъанына аталгъан кёрмючге биринчи республиканы башчысы Темрезланы Рашид, Къарачай-Черкес Республиканы парламентини председатели Иванов Александр къарадыла. Мында талай зат музей-заповедникни фондунданды. Экспонатланы кёбюсю уа Къарачай-Черкес автоном областны юбилей байрамына аталгъан эмда башха саугъала берилген медалла, значокладыла. Бу кёрмючню этген адамла бир тюрлю бир сейир дизайн къурагъандыла. 2022-синде республикабызгъа 100 джыл болады да, ма быйылдан башлап бу байрам ишлерибиз, федеральный указ бла алай болады. Бу 2 джыл бериледи, празднествону дейик. Бизни бу ачхан выставкабызда къачан къуралгъаны, автономный областьдан башлап, 22-чи джылдан башлап, 21-чи джылдан да бардыла суратларыбыз, медальлары бар, значоклары, башха къарнаш немеле дейбиз да, республикаладан келген подарочный фонд дегенибизча. Кёп затны чыгъаргъанбыз. Джангы залда, джангы ма бу витриналаны ичинде эски фондларыбыздан затларыбызны салгъанбыз. Андан ма бу бизден, культурадан башланады бу байрамны биринчи ишлери да. Биз да музейча джангы выставкабызны башладыкъ ма былай. Республиканы эмда парламентни тамадалары кёрмючге бек сюйюп, сейирсинип къарадыла. 500-ден артыкъ экспонат барды былайда. Республикада джашагъан миллетлени адабиятларын, тарихлерин кёргюзтген 19-чу ёмюрден бюгюннге джетген затла: тюймеле, кямарла, чепкенле, джаулукъла, юй-турмуш затла, сауутла да бардыла. Бу кёрмючге бюгюн республикабызны тамадасы келген, Темирез улу, андан сора Иванов, экиси да бирге келдиле. Бек джаратдыла, кёп къарадыла. Бусагъатда бу аурууну юсю бла онлайн ишлейбиз да, бусагъат орусча айтыргъа. Аны ючюн 1000-ге джууукъ, 1000-ден артыкъ адам да къарагъанды интернетден, андан да кёп да, дженгил болады, къарагъан немелер, адамларыбыз кёп болады. Амма бек джаратдыла. Биз да умут этебиз, къысха бир заманда эшиклерибиз да ачылып, джангыдан, къайдам, кесибизни, орусча айтыргъа, зрителибизни сакълайбыз. Аллах айтса, къысха бир заманда бу ауруу да бошалып, ачарча эшиклерибизни деп умут этебиз, иншаллах. Бу кёрмючде бир тюрлю бир сейир дуниягъа тюшесе, 100 джылны мындан артха. Къараргъа излегенле, барып къарагъыз. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Бу кюнледе республиканы белгили адамларыны бири, Эресейни халкъ артисти, Орус драма театрыны тамадасы Биджиланы Окъупну джашы Хасаннга 70 джыл толду. Биджиланы Хасанны узун эмда джулдузлу джолу Тбилисде Шота Руставелини атын джюрютген театрал институтда башланнганды. 72-чи джыл аны тауусуп, ата джуртуна къайтады. Келгенлей огъуна театрда ишлеп башлайды. 1984-чю джылгъа дери ол Къарачай драма театрыны актёру болуп ишлейди. Анда тамадаракъла менден энди джашла, ма бу Шукур Акбаев, Азрет зат айталла, биринчи курсха бара тургъанла, сора бек тамадабыз да, неме, Пилал деп бар эди, Мекеров. Ол бизден бир 30-дан затдан иги атлагъан эди анга. Ол айтады, мени сабийге санап: «Биле турма да бар, сен бошасанг, дипломну къалай аллыкъса, аттестатынг болмагъанлай», — дейди да. Ол къатына барыргъа къоркъгъан эте эди ол. Былай бир чырайлы, мазаллы адам эди, ректор. Сора бир кюн озуп бара тургъанлай, аллына чабып чыгъама да: «Илья Кайсарович, былай-былай, ма, эсигизде эсе, мен тогъуз классдан сора келгенем. Мен ингирли школгъамы барайым, башхагъамы барайым, аттестат алыргъа керек болма. Диплом берген сагъатда артда берилмей къалса», — деп. Алай айтханла да, аны ючюн келгенме, дейме да. «Студент билетинг бармыды?» — дейди. «Барды», — дейди. Окъу, диплом боллукъ деп къойду. Ма аны бла аттестатым да жокъ бюгюн-бюгече. Биджи улу эки жыйырмагъа жууукъ рольну ойнагъанды. Дуниягъа белгили классиклени Шекспирни, Лопе де Веганы пьесаларында анга баш ролла берилгенди. Аны кибик Хасан кесибизни авторланы кёп пьесаларында ойнагъанды. 1984-чю жыл Москвада Луначарский атлы ГИТИС-ни режиссёр факультетине киргени себепли актёрлукъ ишин къояды. 88-чи жыл айырмагъа тауусуп, ызына къайтады. Къарачай драма театрны баш режиссёру болуп ишлеп башлагъанды. Тогъуз фильмде ойнагъанды, аланы талайында кесин режиссёрча танытханды. 2002-чи жылдан бери Хасан Орус драма театргъа башчылыкъ этеди. 2013-чю жыл Россияны президенти Владимир Путинни буйругъу бла Россияны халкъ артисти деген сыйлы ат аталгъанды. Хар кимни ишине кёре бериледи багъа да. Мен не эсе бир зат этгенме деп тюл, къарыуума кёре, айтханымча, ишлерге кюрешгенме, кёбюсюн Къарачай театрда ишлегенме, артист болуп да, жаш заманы, бий заманларым кесибизни миллетге ишлегенме. Хасан алкъын жаш адамды, аны творчество кючю таркъаймагъанды. Ол энтда бизни барыбызны да кёп ашхы ишлери бла къууандырыр деп ышанабыз. Тутхан ишинден бет жарыкълы болсун. Жанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, 2021-чи жылны биринчи жарымына «Къарачай» газетге жаздырыу барады. Жарым жылгъа багъасы 439 сом боллукъду. Бир мадары болгъан ана тилде чыкъгъан газетге заманында жаздырыргъа унутмагъыз. Багъалы миллетим, «Къарачай» газетибизге, ана тилибизде чыкъгъан жангыз газетибизге 2021-чи жылныгъа жаздырыу бара турады. Ангылайма, къыйын заманды, ауруу барыбызны да таргъа тыйгъан, бек инжитген заманды. Алай болса да, тилибизде чыкъгъан, тинибизни, адабиятыбызны, маданиятыбызны миллетге жетдирген жангыз бир газетибиз болгъаны себепли, бизге да сизни кёлтюргючлюгюгюз керек болады. Алайды да, жаздырыу иш мындан ары да тири барыр деп ышанабыз. Сиз да бизни ангылай, биз да сизни къууандыра, мындан ары да хайыр келтире ишлербиз деп ышанама. Аны кибик барынгы да жууукълашып келе тургъан Жангы жыл бла алгъышлайма. Аллах барыгъызгъа да сюек саулукъ берсин. Биз муну бла жангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.